Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baru tibo, oh. Baru tibo. Eh, alah. Nak maaja-aja. Nak maaja-aja. Minumlah, minumlah. Iyo, iyo, iyo. Alah. Ko iyo awak tu, Mak. Asal ka manono se. Ko iyo tu, ha. Kan hati lo mau kayu, Pak. Eh, mande. Ko, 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 Pak. Minum, minum, minum. Nah, nan punyo awak kau ni. Awak punyo awak. Jan. Indak kan cakap itu je. Pernah salah. Mantap, mantap, mantap. Ah, oh, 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 makan lah, bawa dalam duit. Wah, ado carito nan lamak. Ko Pak Kumis tu kan garasau. Garasau tu apo, Pak Kumis? Ah, tu tarang lah, teh. Buliah ngopi ndak tahu juo arti garasau. Ngopi lah bara lah, mau dijawab. Terus salamo angok manampuah tujuan kurang sabarampek umua. Jelas salamo anu dah. Salamo, ah. Apa tanyo apo celu? Ah, kapanjangan dari OPI ko. OPI ko sabananyo gampang, no. Oyong piai. Oyong. Oyong piai. Oyong pun nak tahu orang dah. Iyo. Ah, tu lah kiro-kiro. Jadi, dijalan tantang garasau. Garasau ko digagas oleh almarhum penyanyi legend Minang, yaitu Zalmon. Zalmon. Arti dari garasau adalah salah satu bahasa dari bahasa Minang. Mungkin salah satu artinyo buruak. Satiok manggarasau, tapi diawalkan dengan kata-kata mang. Oh, gitu. Nah, jadi awak punyo niaik, inisiatif, maangkek nan buruak ko jadi elok kan bisa. Eh, jaleh dah, Pak, contoh. Jaleh. Jan tuo awak. Contoh. Contoh. Siap. Contoh, sampah kan buruak, kumuah, bisa mangiduikkan urang. Oh. Apalagi hanya cuma sebuah kata-kata. Iya, iya. Garasau adalah dari galang rasa persaudaraan. Oh, bersama, ya? Betul, bro. Onde. Itu ndak pilih tiku. Jadi, salamo ko yo, bakiro garasau ko mangalasau, sagalo. Itu ko pangana ambo, sabab urang-urang ko bawa mangalasau. Itu kan ditambah di awal lah. Oh, garasau. Garasau. Mangalasau jo garasau beda, oke. Itu maangkek nan buruak jadi elok. Dan pandangan buruak. Nah, tahun bara tu dia dibuat tu? Itu tu masih iduik almarhum Zalmon tu tahun 2009. Oh. Sebelum gampo tu? Oh, lah manga-manga ka gampo lai. Kalau ka gampo lah, patang tu. Gampo di Padang. Gampo. Oh. Bencana. Gampo di Padang. Tahun 2011. Sampo mah nyaman ya. Eh, sembilan. Eh, sembilan. 2009. Jadi, kadang-kadang gampo lah, kalau menang gampo tu, nah, Kalau bak gampo, baru patang. Ah. Ko ado bencana, yo. Oh, yo, bencana, yo. Bencana gampo di Sumatera Barat. Nah, kebetulan ko ambo sangaik beruntuang, be. Jarang-jarang ambo sebut jalan langkah mereka, yo. Makasih, yo. Langkah tu urang terkenal. Lah. Ah. Itu lah, indak menyenangkan hati saya kok. Bukan, bule ko kan lah namo kata urang, kan. Ah. Wah, batanyo lo. Ah. Baa ko sampai ko bule, biaso urang bule ko urang barat, nak. Iyo, iyo, hidung mancuang. Hidung mancuang tu, hidung mancuang tu, betul. Abu Sirah. Abu Sirah. Abu Sirah. Di bawah 2009. Tapi pengukuhannya 2009 di GOR Bekasi. Oh, gitu ya. Jadi, berapa tahun tu raso ko? Kalau di itu, 10, kalau 2009, 10, pengukuhannya 2009. Betul. Kalau ndak salah, launching pertamo mangguang untuk umum, Teriaga artisnya ya. Oh. Teriaga, Ria, playernyo Indra samo Pak Il. Oh, waktu di Tangerang tahun bara, Pak Il? Tahun 2008 mah. Ya, 2007. Eh, 2007, 2007. 2007, ya. Tangerang. Tapi kami pengukuhannyo 2009. Itu beliau, oh, penyanyi pakai kursi roda. Ah, tu. Luar biasa. Yo, maklum. Semangatnya luar biasa. Maklum lah dek Pak Kumis nak, waktu ketek baru kan, baru patang lai. Jadi tantu awak ado istilah urang gaek-gaek tu. Ka patang lai baru? Ketek, Pak. Ndak, badan ketek. Ndak, anggap sajo dari Pak Kumis. Oke, oke. Anu kan, lai sakik kan. Ah, itu baliak ka Pak Il ko sajo ya. Ah, ya. Bule, bule. Ambo lah mancari baliak, apa, heran, urang di ma tak bule kan, mako jong pesek kan, tinggi ndak sabara kan. Nah, bule dapek teh, ayo, ayo. Abah ko sampai di bule ditanyo bule namo dah. Cubo lah Pak Il bayangkan. Ndak, ndak, ah, serius, ndak. Bule namonyo. Iyo, abah ko bule. Sabananyo ndak bule. Apo? Ah, bule. Jadi bule. Oh, jadi, bule. Pakai K. Katiko buek musik partamo, apo, Merak Bangkauni, yang kunci, itu namo ambo caliak dengan Bule. Bule. Dan katiko ambo ingin hijrah, mampelajari musik lain, contohnyo dangdut. Jadi urang siko ko, artis siko ko kan indak tahu bule lah. Iyo, iyo. Tasangko bule ko bule. Oh. Ah, itu sejarahnyo. Jadi, ndak Il Bule, Il Bule. Ah, tapasolah rambuik ko, jadi sampai bule. Buliah bakuniang-kuniang gitu, koyong. Oh, jadi dia tapaso namo jualan karambia sandaro, ya? Ah, karambia sandaro, kini tapaso lai. Tapaso lai, ya? Ah, oh, buliah, buliah. Ah, tapi wajah kini lah bantuak buliah kini. Oh, iyo, iyo, iyo. Nah, ini koyong. Atau bara tu, Pak Il? Sejarah namo tu? Pas sejarah namo tu tahun batuka namonyo ambo ka Persatuan Dangdut 2001. 2001. Ah, 2001. Waktu tu ambo Lah lahia? Ah. Alah. Alah, ya. Jadi kini, laki tu namo Ibule, koyong. Oh, tu alah. Ah, gitu. Laki Ibule. Laki. Ajo musik, ajo musik Merak Bakahuni dulu tu, Ibule namo tu, eh. Ibule, ado K balakang tu. Oh, iyo. Jadi, rupo ado sahanyo saketek jo Merak Bakahuni terkenal tu, ya? Iyo, saketek memang luar biaso. Indak, indak sangko ka kawan awak sado alah, itu kan tak tantu, kan? Iyo, iyo. Itu kan tak tantu, rupo baru tabuka siko sado alah. Ado rupo sampai tu. Ah, kebetulan kok dulu Pak Ferry Aga. Ferry Aga. Ambo danga sejarah di Facebook, itu kan salah satu semua, kan? Manjua, mangaleh, iko kan, mandorong gerobak ko, rekaman dulu. Iyo. Nah, baa ko lah Ferry Aga namonyo, baa ko lah sejarah itu. Cubo tarang ka Ferry Aga. Oh, iyo. Atau ado keluarganyo, atau basangkuik jo Tri Arga. Ah, tu, tu, ayo lah. Ayo lah. Ayo lah, cubo lah. Cubo lah. Jadi, wakatu pai dari Padang dulu, pai kamari, jo keluarga dulu. Jadi, katiko lah di siko ko, mangaleh kepek sayua di rumah. Tapi sampiang tu disuruah dek Pak Gus Sair mangaleh kaset VCD, mangkonyo bakaliliang kaset VCD. Oh, di rumah tu? Ah, Gus Sair nyuruah dulu tu. Di rumah tu? Dari pasar ka balai. Dari balai ka pasar, pasar ka balai. Ya. Itu lah di Jakarta, bukan Padang? Alah, Padang, Jakarta. Oh, lah di Jakarta, ya. Anak naga ko? Ah, itu kebetulan awak ko kan urang Gantiang, Gantiang Koto Tangah. Iyo, iyo, iyo. Jadi, anak Gantiang, ah, Padang Kota. Oh, Gantiang ko namo kampuang, ya? Namo kampuang. Oh, ndak Gantiang lagi ranah dah? Oh, ndak. Gantiang ko jadi Koto Tangah. Oh, putih, ya? Nang Koto Tangah, eh. Di Koto Tangah. Iyo, iyo. Ah, betul tu nyo. Dakek pasar Pubayo. Iyo, itu sampai tu nyo. Ferry anak Gantiang. Ferry anak Gantiang. Betul tak? Aku nyanyi tu. Beda baik, Pak. Hah? Nah, oh, gampang, Mak. Oh, jadi lupa. Jadi, istilahnyo, apo tu, oh, badarah-darah dari agama, ya. Artinyo dari bawah bana riwayat, naiknyo. Riwayatnyo. Ah, kalau cerita tu panjang. Tapi sikit-sikit saja. Masih kalah di urang kini, Pak Ferry. Betul. Urang kini baru lahia langsung lagu jadi, kan? Oh, langsung rekaman sekali. Iyo, iyo, iyo. Kalau Ayu tu, anu, menang. Ah, bagus, Ayu Blue. Nah, Ayu tu dulu, cek. Apo, kadang-kadang tagalak dari Ayu, kan? Kan? Inilah penampilan dari artis Kim tercemar, eh, terkenal. Terkenal. Nah, Ayu Blank Kim. Ayu Blank. Blank Kim. Blank Kim. Sangko mo Ayu Plankin, kan? Wah, Plankin kan dulu, kan? Plankin. Baru, ha. Ah, iya. Plankin, sekarang, kan? Rupo Ayu Blank Kim. Apo sampai kok blank namo Ayu? Ayu Blank Kim, apo aja tu? Wajib tu ka Ayu, ah. Dia balupo urang, eh. Aja, Bang. Itulah, untuk mancari tuan, saya lupo, Pak Afisah namo. Anu takana, saya? Nan jaleh dulu. Oh, kalau nan blank ko, gala kawan-kawan namo iya. Kawan-kawan. Ah, gala Riau ko. Ah, iyo. Kawan-kawan magiah, kenapa? Ndak, blank ko jaleh mano? Blank di pangana blank, atau palupo? Palupo. Atau basuaro tu nan bandiang banyak tu mah. Banyak lah ada. Oh, palupo. Palupo. Kalau suaro, alhamdulillah, kalau selesai sampai, bandiang-bandiang teh bukik, lain lah, palupo, no. Iya, iya. Ini betul. Nah. Kau Bang Pi je kecil tu. Bang, dah. Oh, sudah. Iya, iya, iya. Ini lupo. Oh, itu ya. Itu ya. Punya lain tanpa baka apa tu? Oh, itu je. Keren, wah, nah. Atau bara tu, Ayu tu mangko laki nama Beliang, ah, Blank tu. Ayu Blank. Yo, Bang, tahu bara tu mangko laki, eh. Oh, iya. Laki, eh. Laki, baru-baru, baru ada sekitar, ayo, 5 atau 6 tahun lah. Itu lah di siko, di Padang tu? Di Padang. Oh, iya. Bang, kok mamilih Kim, Kim buat sasaro je urang-urang. Batangga, batangga. Macam jadi penyanyi artis terkenal, pop, boleh ya. Kadang pikir, ya. Yang mangkek budaya pun salah satu budaya Minang, Kim. Kan seni tu ya. Ya. Bukan budaya ya. Seni dari Minang. Kim tu adonyo. Dan penyanyi Kim tu, raja, ya, harus belajar. Jadi, yang juga bentuknya ndak lo mangkek lo nan bulu-bulu tu menjadi elok. Nah. Dan salah pandang bahwa Kim tu bonsai segala macam, ndak. Kalau materi, kapan pun dikajanyo akan dapek. Ya. Bisa ndak dapek. Tapi mau cari-cari, Pak Il. Kim tu inilah samo lo cendawan tangan hujan. Hujan.